Ilang, nyabur, nyabur indu tauka langgai tinggai, nyabur pesaka, nyabur ti dikena ngayau. Nyadi ba video sekali tu aku deka nerang ngagai bala semua nama bida iya reti utai ke disebut aku nya tadi. Setiap sida nya tadi bisi bida magang. Kelebih-lebih agi ngagai bala nembiak ke rebak baru kemaya hari diatu mayuh amai agi saru senentang nyabur Langgai tinggang, nyabur pesaka enggau nyabur ti dikena ngayau. Baru-baru tu tadi aku bisi enggau ngulu pengawa pekit keling ti bisi digaga ba menua Miri ba siti palan ti tebilang ba menua Miri. Aku chukup gaga sereta temegah ati laban bansa kitai Iban agi meruan ngetanka pengawa baka tu, pekit keling enggau pekit kumang. Tang meh siti ti mai aku tekenyit bendar lalu narit ati aku lebuh ninga siku pemekit nyawa tanya ari juri bejuraika senentang nama bida iya nyabur pesaka enggau nyabur dikena ngayau. Nyadi saut pemekit nya tadi didinga aku jauh amai ngelaung sempama rumah batas tinting tang meh niti emperan. Nyadi pemulai aku ari pengawa ti ngulu pekit Kumang enggau Keling malam nya lalu mutus ati deka ngaga video tu laban aku deka nguji nerangka mimit bekaul enggau nyabur enggau ilang ambika nembiak rebak baru dudi hari ila enda kelalu balat tepawah nyema ditanya orang bukai senentang bida iya nyabur enggau ilang. Nyadi aku arapka kita rebak baru bela sama beratika bida utai ti ditusika aku tu legi. Pesan aku ngagai kita ke deka enggau pekit keling enggau kumang anang mina ngarap ke gamal kitai sigat bebendang bajik bebendang tang meh belajar ke utai pesaka sereta adat lama kitai Iban enggau silik ke agi enti nadai orang madah ke kitai nanya ba sida ke tuai enti nyema nyau jauh ari sida ke tuai search ba google tauka buka youtube giga sereta belajar ari penerang ari google tauka youtube aku enggai kelalu jauh ngelimpang wai menyadi semua Channel aku empu tu pan udah kala endur aku ngepost video bekenang ke pekit keling enggau kumang. Kita tau ngiga ke diri empu au. Nyadi ba video ke sekali tu aku deka mai kitai semua sama bekenang ke senentang perengka ti dikena bala bujang berani kitai dulu kelia bekayau sereta ngetan ke menua ambi enda alah laban munsuh. Aku mega deka nguji mandang ke sekeda senjata ti dikena bansa kitai Iban nyaga menua kitai dulu kelia ti ngujung ke menua kitai nyau nadai agi siga. Nyadi penemu ke dipentai aku ditu inya ulih aku betanya ba sebelah menua enggau sida ke tuai lalu bisi mega nanya sida ti landik ngambuh duku lalu penemu ti dulih ngumpul ari orang ti landik ba pasal senjata kitai Iban dulu kelia. Enti nyema kita bisi ngembuan penemu ti dalam ba pasal senjata dikena kitai Iban nyaga menua diri empu dulu kelia, kita tau bejuraika penemu nya ba komen baruh dia. Nyangka enggau aku tu legi bisi kurang Ambika kitai sama bela nemu penerang ke lebih silik agi pasal senjata kitai Iban dulu kelia. Mayuh amai penyaru orang rebak baru diatu senentang duku ilang enggau duku nyabur. Entara bida ke besai ti tau dibandingka kitai ari ilang enggau nyabur. Nyadi ilang tu nyamai dikelaika kitai, mata iya juring sereta pandak agi. Nyadi nyabur, Mata iya chundur sema ku jaku baka mata pedang semurai jipun. Iya ke panjai sereta ribat agi ditangkin. Nyadi ditu aku deka nusui enggau pengelansa senentang duku nyabur dulu. Nyabur. Nyadi nyabur tu senjata ti pemadu iya besai reti ba pengawa kitai Iban. Nyabur tu ukai semina dikena kitai nyaga menua tang meh senjata tu mega dikena kitai lebuh maya ngaduka pengawa gawai kitai Iban. Baka pengawa bebunuhka babi lebuh niki ke orang mati ngagai rumah, baka pengawa ngaduka orang ti jadi salah serak, baka ngaduka pengawa meri anak mandi, nyabur tu dikena orang munuh manuk ba pendai endur alai nyunggaka anak mit ti diberi mandi nya. Lalu mega dikena mayar ukum tunggu ti berat enggau mayuh agi utai ke bukai ti nalah sebut aku ditu. Nyadi nyabur tu enda tau digaga orang sengapa enti orang nya bedau kala bisi dengah. Nama kebuah pia? Laban nyabur tu sigi bisi ukir keruit ti dikumbai butuh kunding. Enda ampun aku peninga semua au. Ti jaku ku nya tadi bisi kamah tauka bisi kasar didinga kita tang nya meh reti iya ke bendar iya. Kelebih-lebih agi ngagai sida ke tuai. Aku enggai enda nyadi nyebut utai tu ambika sida iya ke enda nemu tau nemu nyema bela lusa sida nerang ngagai anak uchu ichit ke dudi hari ti nampung pengawa kitai meruan ngetanka adat bansa kitai Iban. Nyadi ukir tu ditempa ba baruh rekung nyabur. Lalu ukir tu mega semina tau ditempa sida ke udah kala basah jari tauka udah kala bedengah. Nyadi ulu iya juring sereta panjai ari baruh. Nyabur tu nadai diukir baka duku ilang. Langgai tinggang tauka nyabur rindu. Enti orang nadai udah basah jari iya semina tau ngaga mata duku nyabur nya aja lalu enda tau ngaga butuh kunding. Nyabur nya dikumbai orang langgai tinggang tauka nyabur indu. Lalu nyabur indu tu tau diukir baka kitai ke ngias duku ilang. Langgai tinggang tu senjata ti nyauka sebaka enggau nyabur. Nyadi ulu iya nyauka sebaka enggau ulu duku ilang. Keruit iya segala lalu ditempa kira dua tunjuk penyauh ari rekung duku. Enti iya nadai ditempa ke orang keruit, nyabur nya dikumbai orang nyabur indu. Keruit segala tu nadai pemali enti ditempa orang ke bedau basah jari. Tang taja pia, jarang orang ke baru nemu ngambuh deka nguji ke bulu nempa keruit tu. Nyabur pesaka. Nyadi nyabur pesaka tu digaga lalu diias enggau naka pemanah iya semina ditangkin lebuh maya mindah nemuai tauka ngabang enggau maya bisi pengerami ke bukai. Kelimpah ari nya mega, nyabur pesaka tu sigi disimpan selalu iya kitai meda enti ba rumah lama tauka rumah panjai dulu kelia dikaitka orang ba tiang tengah bilik tauka dikaitka ba dinding sekali ke nya ba tempuan bilik tauka dikaitka ba semak pintu tauka ba dinding semak pintu bilik dapur beserimbai enggau terabai. Nama kebuah simpan ba endur ti terang tauka endur ti muntang dijingkau tauka mudah diambi deh. Kala kita beratika nyabur dikait ke orang dalam bilik, kala kita nanya sida ke tuai tauka sida ke empu nyabur nya empu, enti enda kala awakka aku bekunsi enggau kita nama kebuah iya nyabur pesaka tu disimpan ba tempat ti terang. Kebendar iya, nyabur pesaka tu nyadika penambat enti bisi munsuh temu tak datai nyerang rumah enda ngira maya sekali ke nya siang tauka malam. Tang suah munsuh datai nyerang rumah sigi maya dini hari baka urung iya jam pukul tiga tauka pukul empat pagi baka nya. Enti orang semua ba rumah nya udah tinduk jenak magang, maya nya meh maya ti ngam alai munsuh nyerang niki rumah. Maya munsuh datai nyerang enda temu maya, kitai sigi nadai ngadang sereta nadai sedia nama perengka dikena ngelaban munsuh. Nya alai, nyabur pesaka tu tadi dikaitka kitai ba endur ti mudah dijingkau ambi nyamai kitai alu napatka iya. Nya tuju iya dikaitka ba endur ti terang tauka mudah dijingkau bila masa aja. Nyabur pesaka ukai mina dikena ngias bilik aja tang meh bisi guna iya lebuh maya serekat tauka emergensi. Iya senang amai dijapai. Nyabur dikena ngayau. Gamal iya rumpas sereta nadai diias baka nyabur pesaka nya tadi laban enti iya diias iya deka ribat dibai. Kelimpah dikena ngayau, iya mega ditangkin ke lebuh maya kitai mindah kiba kanan baka nurun mansai, nurun kumai tauka ngembu enda tinggal mega maya nurun mandi sereta semua pengawa bukai ti besebelah tanah. Tang meh anang saru. Nyabur ngayau tu ukai dikena kitai gawa. Iya ditangkin semina dikena kitai nyaga diri enti nyema bisi munsuh datai nyerang ba sebelah rantau jalai tauka nama aja pengawa kitai ba tanah. Dulu kelia utai ti paling disenakutka orang lebuh maya mindah ke tanah iya nya kayau anak. Enti agi ke kita bisi bedau nemu nama reti kayau anak, kita tau meda ba video ti udah dulu dipost aku empai lama ba channel tu mega bekenang senentang kayau kitai dulu kelia. Ba video nya mega aku nerangka nama reti ngayau enggau ngenama aja bansa kayau kitai Iban dulu kelia. Nyadi sida lungga, chandung, chenanggas, duku tangkin, jemput, malat, nyabur, langgai tinggang enggau langgai manuk nya seraban ari duku bansa kitai Iban. Tang meh agi bisi dua iti bansa duku ke disebut dalam leka biau. Di munggu ui seru dudi dibatak dulu bedilak nyadi sana. Di rantau madang sibau dulu ditelan dulu masam tama nyawa. Kaki diungkit enggau tali ubung benang pala ditata lala ngena minyak kepayang. Petuk dirasuk ngena tinchin tumbang belanggai manuk tawai ke gansai ke mata ilang. Beku manuk kelabu ke duku perampang pedang. Nya munyi leka biau ba menua manuk ti agi dikingatka aku ti bisi diajar niang aki suba. Laban ke padah sida aki dulu kelia, orang kelia bisi dua iti chara ngambuh nyabur. Laban duku ke beketu enda tau digaga sebarang orang enti orang nya bedau kala bedengah basah chari. Tang taja pia kitai semua nemu ukai semua orang ke udah kala bedengah bisi pengelandik nempa duku nyabur tu. Nambah ke nya mega dalam sepintu bilik semua orang ke laki benung berangkat bujang endang tiap iku mesti bisi ngembuan duku nyabur kediri empu. Ambi ke bisi dikena sida bejaga besedia ari serang munsuh seraya ke nganti orang ke udah bedengah ngambuh nyabur ke sida iya. Iya dipelabaka aku enda genap siku-siku bisi ngembuan nyabur. Nya alai chara ke dikena orang ke bedau kala bedengah tang meh bisi ngembuan pengelandik ngambuh nyabur nya sigi betuai ke ari mimpi, besanding ke piring, berunsut ngena sakang dinding bulu lebuh ngambuh duku nyabur awak ke enda gugur bulu tauka alah ayu. Lebuh maya nurun ngambuh sida ngena daun kayu nensang lubang pending laban enggai ke ninga bunyi burung. Datai ba endur ngambuh, sida lalu berunsut sakang dinding bulu lalu berengkah miring. Udah tembu miring, api arang pan lalu dipenyadika lalu dipuput ngena peputan. Nyadi besi ke deka dikambuh tadi lalu digigit dulu kena ngeringka semengat, udah nya lalu diindik ngena kaki laban enggai ke alah ayu. Udah temu pengawa ngering kediri ngena dinding bulu nya tadi nya baru besi ke dikambuh nya tadi lalu ditunu lalu ditempa lalu dipikir lalu disepuh. Baka nya mega bida iya enti orang udah basah jari enggau orang ke bedau basah jari ngambuh duku nyabur. Ngarap ke udah tu kitai ke meda video tu tau nusi ngagai bala sida ke rebak baru tauka bekunsi ke video tu ambika sida enda kelalu balat tepawah salah padah tauka bedau nemu bida iya. Nyadi jaku ajar aku ba video ke sekali tu kelebih-lebih agi nuju sida ke biak ke bisi ngembuan tauka nyimpan nyabur ke udah kala dikena penengah kelia. Enti kita bisi ati deka nyeruri tauka ngaduka sarang nyabur kita nya, kita mesti ngindik lalu ngigit mata duku nya dulu sebedau ngaduka sarang nya ti udah chai. Nama kebuah aku madah kita munyi nya? Penulah bukai engka bisi engka nadai. Tang enggai ke tapa jari kita ngerupak. Ti kita nyeruri sarang nyabur tang enda dipebasaka kita. Makin lama, makin nyamai tapa jari digaru kita. Makin lama, makin udu kita ngaru tapa jari kita ngujungka iya nyau ngerupak lalu belubang ngujungka tapa jari kita jai. Aku minta ampun nyema utai dipadahka aku dikunsika aku tu enda sama enggau ke bukai. Nyangka nya agi bisi chara ke bukai ngintu iya, nadai salah kita betanya ba sida ke tuai. Nyadi enggau aku tu tadi utai ulih aku ari niang aki kami empu. Endang sigi udah basah jari sereta mayuh nyimpan antu pala ba rumah lama sebedau angus suba. Diatu semua nya udah angus diempa api lalu nyabur enggau ilang iya suba dibai iya ke pendam. Nya aja ke ulih dijingkau maya lari ke api ti benung mau nyadi. Kami semadi bela ngai ngibun ilang enggau nyabur niang aki suba. Laban ilang nya idup. Nemu meh nuan reti iya. Nibuh aku nerangka iya agi au. Ti maya bulan kembung meh tengah malam, petegerit aja munyi orang ngigit ngeli datai ari sarang ilang nya tadi. Baka munyi ku gerunung landak bisi meh nya dia. Aku enggai kelalu jauh ngelimpang, bah kira ke neka nya dulu kenang kitai ke sekali tu bekenang ke senentang nyabur enggau ilang. Betemu baru kitai ba Cukup video ke datai. pengelama deka.